English to Karbi translation. Good morning. Good morning. Adap keme kardom. Adap keme kardom. Good afternoon. Good afternoon. Anerlo kardom. Anerlo kardom. Good evening. Good evening. Arni kangsam akardom. Arni kangsam akardom. Good night. Good night. Ajo keme akardom. Ajo keme akardom. I love you. I love you. I love you. Ne kanghon nangphan. Ne kanghon nangphan. I hate you. I hate you. Ne nanglangselet-o nangphan. Ne nanglangselet-o nangphan. I love my parents. I love my parents. Nepi nepo aphan ne chinghon. Nepi nepo aphan ne chinghon. I love my teacher. I love my teacher. Ne thanbang aphan ne chinghon. Ne thanbang aphan ne chinghon. Who is the best? Who is the best? Komatlo kemenei? Komatlo kemenei ke? What is this? What is this? Kopilo lake? Kopilo lake? Don't wait for time. Don't wait for time. Apor aphan chonghongri. Apor aphan chonghongri. I will do better next time. I will do better next time. Ne puthot arni si klemthu pamepo. Ne puthot arni si klemthu pamepo. I roll up my sleeve. I roll up my sleeve. Ne choi ari ne kachethui. Ne choi ari ne kachethui. Drop me to my house. Drop me to my house. Nephan nehem an nangthondun tha. Nephan nehem an nangthondun tha. Never ever compare yourself with anyone in life. Never ever compare yourself with anyone in life. Komantu neta bang akai along pen nangmethang chepangbardunri. Komantu neta bang akai along pen nangmethang chepangbardunri. I dare you. I dare you. And the last one, please translate it into Karbi. Tell me in the comments. Thanks for watching. If you like this video, subscribe now and press the bell icon. See you next video.